But before ngenze lento, ngicela ukuthatha lo muntu ofika kimi. Angazi ukuthi kwenzakalani, kodwa kwakunokulwa okukhona phakathi kwakho nomyeni wakho. Indoda yakho bikushaya too much, kwafika la owenza khona into oyisolayo ngokuyenza. Indoda yakho ayisekho, seyashona. Manje iyafika emaphusheni izocela uxolo kuwe. Phakama la ukhona, ufuna ukukusiza. Ngicela ukuyisho ngendlela evela ngayo lento kimi. Mawukhona phakama ngokushesha before ngenze lento. Lula izandla zakho khona lapho. Indoda yakho beyikushaya ne? Yebo. Wagcina uyibulala? Yebo. Mbukeli wami, umprofeti uMagejageja indawo nendawo adlula kuyona bayakhala abantu, bathi asikaze sibone ubufakazi obunje empilweni yethu. Abantu baphuma ebuthakathini, abantu bayasizakala. Abantu bakaMhlanga eMpumalanga, Witbank, Middelburg, eNelspruit, abantu bakhalile, bathi abantu umprofeti uza nini? Umprofeti wabahlangabeza abantu. Umprofeti uzobe khona kwaMhlanga eMountain View ku stand number 1074 ekuseni ngo-10 ngomhla ka-26 November, kuyobe kumgqibelo. Mbukeli wami, ngisabakhipha namanje abantu ebuthakathini. Nawe yithuba lakho lokuletha bakho ubufakazi. Ngiyazi kade uzwa ngumprofeti, mhlawumbe uyaqala ukubona umprofeti, ungakhathazeki. Yidalwa zakini ezikuhlanganise nomprofeti. Umprofeti uzobakhipha futhi ebuthakathini ngomhla ka-26 November ekuseni ngo-10 ngomgqibelo enumber 1074 Mountain View kwaMhlanga kwaNdebele eMpumalanga Province. Nawe sabela, uyabizwa. Manje uyaphupha njalo ebusuku? Yebo, ngiyamphupha njalo, ethi ucela ngimxolele, kwangeyona inhloso yakhe. Konke wayekwenza naye kwazi ukuthi kwakwenzakalani. Lento yenzeka because noma wakho wabulala indoda. Yebo. Yebo, noma wabulala indoda. Seyiyenzeka, iyakulandela. Yebo. And nawe uma uhleli wedwa uzwa umoya othi thatha intambo uyihilele. Kunjalo. Sengikuzame kaningi. Suzame kaningi. Yebo. Manje lo muntu uyafika njalo emaphusheni athi ucela umxolele ne? Yebo, uyafika athi ucela ngimxolele. Manje nami ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nomndeni wakhe ngoba uma wakhe akangicabangi nala engakhona ngokuthi ngabulala ingane yakhe. Kanti nami ngangiyivikela ngoba umese wayewuphethe. Wayekwazi. Wathatha umese wawuphindisela kuwe. Yebo. Sizolungisa izinto namhlanje. Ngizakusiza namhlanje because le problem ayiqali kuwena. Kahle kahle ugogo wakho wabulala umkhulu wakho. Uma wakho wabulala indoda before ahlangane nobaba wakho. Lento seyikuwe manje. Into yokhondolo. Lo mntwana kambulalanga lo mfana. Lo mntwana waba nebhadi lokuthi lo myeni wakhe ngesikhathi athi uyam-attacker, athatha umese athi uyamphindisela, kanti kuvuke lo yamoya athi uyazivikela, kanti kuvuke lo yamoya. Bangaka basemajele kwavuka imoya yabantu bakuba baboshwa. Bangaka basawa amadoda kwavuka imoya kubo. Uyavuka umoya womuntu ethuneni, uyavuka uvala izinto zabantu. Awukazi ungabona ingane yala ecetshwe khona okuyizigwili noma ingaba isidakwa, iba isidakwa esinemoto esineflat esiright. Why? Uvuka idlozi lala ekhaya noma ibehavior ibheda kodwa uyavuka. Lalela ngikutshela, uyavuka umuntu efile.